Atu ah hin ka vun chim duhmi cu kan ral hi kan tei kho ti lo kho men, siloah kan tei ti lai lo, siloah kan lungdong timi a ummi Chin miphun pawl sinah thazaang peknak tu vun chim cang tuah lang ti hi ka vun duh ngai tu zan cu. Le kan tei lai ti hi kei nih cun ka chim duh tu zan ah. A ruang cu Pathian nih a kan dirpimi Chin miphun kan si. Khat lei ah kan sung, khat lei ah kan awng bak. Cucu vawleicung pumpi mi hmuh in a langmi a si. Vawleicung tuanbia, Asia tuanbia, vawleicung lentecelhnak ah a sang bak vemi UFC flyweight world champion Chin miphun kan si kho ko lo maw? Tawitein ka vun chim ta lai. Taisawm an i cuh lio ah Joshua Van le Panrocia an i cuh. Joshua nih tei lai lo an ti, 100 ah 70 in tei lai lo an ti, 80 in tei lai lo an ti. Sihmanhsehlaw Pathian nih a kan dirpi caah fawi tein tei. Nizan tihni May thla ni 9 ah Japan pa Taira he an i thong ṭhan. Tei lai lo. An hmak zong, an ranking number zong, cun an i thongh ning zong tei lai lo an ti. Voikhat hmenh kha a van ṭhat sual bia si an ti. Sihmanhsehlaw kannih Chin miphun nih cun zei kan ti ve? Pathian nih a kan umpi, sung lai lo, kan tei lai kan ti ve. An i thongh ning kan zoh tikah a hmun ah ka va kal ve. Tei ṭhiamṭhiam. Cucu tu lio ah Chin miphun nih world champion kan si ve dawk aw. Cucaah cun tu kan ral he hin zeiruang dah na tahchunh awk si maw ti zong kha biahalnak tampi um kho. Sihmanhsehlaw Baibal tuanbia kan zoh ṭhan tikah Samuel cakuat, Prophet Samuel cakuat kan zoh si ah, Joshua cakuat ṭhiamṭhiam kan zoh si zongah raltuknak, Israel raltuknak tampi kan hmuhnak cu Samuel le Joshua kha si ko lai i Pathian nih kan umpi hna lai tu a ti hna i hnu an kir bak ve lo, an tuk bak ve, ral an sunghmi pakhat hmanh um lo. An tei dih. Zeitluk a ṭhawngmi ral zong an tei ṭhiamṭhiam. A ruang anmah ṭhawnnak a si lo i Pathian ṭhawnnak si i Pathian ṭhawnnak kha minung in ai lang i minung in a tuk. Minung in tuk a si. Cucaah Pathian nih tuk nan hau lo, nanmah cawlcangh hau lo, keimah nih cutin ka tuah lai, kal ku na thiang ten a ti bal hna lo. Nan tuk lai. Teinak cu keimah kut chungah um ti kha a ti pengmi hna si. Nihin ni kan raltuknak kan zoh tikah hin kan lung ai rual lio ah zeitluk in dah kan ṭhawn. Thengka tiang i a kai khawh, a kai hnawh hmasa bikmi hna cu kanmah Chin miphun dawk kan si cu. Mah kha a kan ṭih ruang a si cu. Kha lio hmanh ah khan a ṭheng kan khangh dih, an motor kan khangh dih, ṭha tuk in kan kham khawh hna. Zei ruangah dah kan kham khawh hna lai lo? Zei ruangah dah kan tei khawh hna lai lo? Pathian nih a kan umpimi miphun kan si, thla kan cam, rawl kan ul. Nain zeitik caan ah kan tei lai timi hi ai fiang lo, kan tei hrimhrim hna lai timi hi tuzan ah chim ka duh. Israel mi hna Kanaan ram an phak bantuk zong kha kan si kho men. Ni 4, ni 40, ni 400 hrawnghrang i kal ding va si ko mi kha kum 40 hna an rau i Caan saupi hna an rauh bantukin kan i lungrual lonak kha kan i lungrual ṭhannak hnga ding ca le fek taktak in ahohmanh nih phoih khawh ti lo dirhmun in kan dirnak hnga ding ca zong a si kho cu. Minung hi kan lungfimnak hnga ding ca hin a ṭha lomi thil ton kan hau cu. Tucaan ah chim ka duhmi hna cu Chin miphun, Chinland Council, CNF, CNA, Chinlung Media, Chin, the whole Chin huap in rian a ṭuanmi zeitik hmanh ah kan lungdong hlah seh. Atu ah kan ṭhawng chinchin. Hlan lio kan phak ka te 2011 hrawng ah khan cun Ameta Seyong dawk aw, kan kal hnawh ko cu Laimi nih. Nazi sernak a dangdang company a fang sarih kan hlawh, fang riat kan hlawh. Ameta Seyong a 17 an hlawh i let khat bak ai thlau tikah kha kha kan tlik hnawh ko. Kum thum kum li a vun rau i thil a vun i thleng i sushi kan vun tlik hnawh i 2017, 18, 19 cun khuika dah kan tlik hnawh ṭhan? Ar in kan tlik hnawh ṭhan cang. Atu thil hun i thleng lai, kan fale doctor tampi an i chuah lai, fimthiamnak le a sangsang tampi an hun chuak lai i hotel kan kal hmanh ah khin Mirang holh chim loin Lai holh tein luh khawh a si te lai ti hi ka hmuh cia khung cung ka chim tawn ṭheu. Tampi hotel khi kan fale nih an kan tlaihpiak te lai. Company tlangtlang an kan tlaihpiak te lai. Supermarket tlangtlang khi kan fale nih an kan tlaihpiak te lai. Ziah a tlai kho dirhmun kan si. Pathian nih thluachuah ve mi miphun kan si lo maw? Kan tlaih lai. Kan tlaih rualrual in Pathian a biami kan si caah kan Chin miphun caah kan lungfim hram seh. Nihin ni ah kan nau le kan fale nih nunnak tampi an pek cang. Kan ngeihchiah kan chawva tampi kan pek cang. Kan caan tampi kan pek cang. A za naisai rih lo. Kan pek len rih a hau. Cu kan pek dih hnu ah Bawipa nih a kan chiahpiakmi a um hrimhrim, teinak kan hmu ko lai timi hi tuzan caan ah hin forhfial kan duh ve ko hna. Cu teinak kan hmuh dingnak hnga ding balte ahcun Pathian nih Israel mi hna a kamh hna bantuk le a chimh hna bantukin kannih zong hi daithlan kan ngah ve lo, hnutolh kan ngah ve lo. Thlacammi nih thla kan campiak zungzal rih u. Hmai ah kan kalpiakmi kan pale hna nih hmai kan kalpiak rih u. Ral ah kan tukpiakmi kan fa kan nau hna nih ral kan tukpiak rih ko u. Hnulei a dirkamhmi ram thumnak a phanmi zong nih dirkamh rih ko hna usih. Cuti i lungrual te i kanmah le kan zawn cio te i kan tuk ko, kan kal ko, kan ṭuan ko, kan ruah ko, kan i hmaithlak ko si ahcun u le nau hna, nu le pa hna, kan lungdong hrimhrim hlah seh. Teinak kan phan hrimhrim ko lai. Nihin ni a Chin miphun ram thumnak a phanmi hi a zorchuk kan si lo, a vungchuk kan si lo, a ṭhangcho lei dawk aw kan si. Ameta in sushi ah, sushi in ar inn ah, ar inn in doctor le company tlangtlang le hi hotel tlangtlang kan fuh thluahmah cang lai hi. Ṭhangchomi miphun kan si. Bawipa nih thluachuahnak tampi a kan pek. Hi thluachuah tu hi kanmah ca lawng a si loin a zil a vaimi hna, harsa tukin khua a sami hna, kan rak umnak, kan rak chuahnak, kan ramte zeitik hmanh ah philh loin hi ca hin ṭang chinchin rih ko hna usih. Bawipa nih ram thumnak a kan phaktermi hi tinhmi a ngei dawk aw. Ralhrang a simi sahrang bantukin he tiah a kan hremtu, sal ah kan zuatu, zeihmanh a kan rel lotu, kan biaknak a kan hrawktu le a kan thattu, bom a kan thlatu teinak ding caah a kan timhtuahmi um ko lai. Cucaah cun Thazaang ṭhul lo tein thazaang chuah sin lengmang ko hna usih. Ralhrang hi zeitluk in dah an ṭhat lo ti kha ka vun langhter ta hmanh lai. Maw? Pahnih te lawng ka langhter lai. Pakhat cu kan pi Daw Aung San Suu Kyi an tuahto ning dan te kha ka vun chim ta lai. I hramthok ka chim cu a sau tuk lai caah par te khan ka vun chim ko lai. Tan Sui lio kan chim lai. Tan Sui nih Daw Aung San Suu Kyi thong a rak thlak tikah hin a inn tiah inn a ce choh an ti i an thlak. Ṭha tein an congh an hramh. Cun a herhmi ti le rawl an pek. Ton a duhmi nih inn an va ton khawh. Mah kha kha Tan Sui kum 22 ma seh a kan uk, ram a hruaimi ralkap uknak i a ṭha lo tuk kan timi pa nih khan khati khan vai kan pi nunnak pek bakin sining vialte innchungkhar khar kal tak i Kawlram dothlennak ah a tuahmi kan pi hi a rak tuah ning si. Sihmanhsehlaw Min Aung Hlaing kan zoh tikah inn a ce chuk si ti lo cu. 70 cung dawkaw a cin chuk bak ah chiah cu. Cin chuk lawng si lo, hohmanh nih an tong kho lo cu. Atu hmanh nih a nung ti an ti, kei cu nung hmama ti ka ri ko cu. Zeiruangah a nun si ahcun a sining in ton khawh awk si. Ṭha tein video file zong an langhter awk si. Anmah chimnak lawng cu annih cu a nak an, mi kha a rang an ti, a rang kha a nak an ti. Atu tiang kan hlen ko mi hi cu vei ah zumh an tlai lo cu maw? Cucaah atu a duh paoh i ai thlengmi Min Aung Hlaing ralhrang hruaitu pa he a ṭhat lonak he kan i fian lo tawn ruangah kan lungfah tawn lo caah a ṭhami ah kan ruah sual tawn caah hi bantuk kan vuivainak hi si rua tiah ka ruah. Kan vuivai ding si lo ti kha ka vun langhter duh fakpi in mu. Pahnihnak vun chim ka duhmi cu kannih kan khua hi ruan kan si i nan theih dihmi kha si ko. Vanlawng in voi thum bak a kan thlak. Voi khat bom a kan thlak in bom pariat pakua lengmang a tla. Kan khuahlun a thlak i voi thum a kaimi hi kan khua kheng sehlaw, inn khi kheng sehlaw, inn a kan minung um hna sehlaw, pakhat hmanh kan nung ti lai lo, khuahlun khi kan thi dih cang lai. Pathian nih ai rel lo ti hliam kan tuar hraw lo. Ai tinhmi cu kan sianginn tlawk ai tinh cu. Kan biakinn le kan sianginn kha a thlang tuah kah lengmang, thlak lengmang. Inn a hrawkmi cu pakua hra cu um natein minung cu hliam kan tuar hraw lo tu tiangah. Ka chim duhmi cu ral um lo cu kan khuahlun ahcun sakhan zong zeihmanh um lo. Atu bom a thlaknak pawl pohpoh zong hi ral le ral cu i tuk ding si ko cu, i thah phung si, i tuk phung si, an i tuk leh cu tah. Sihmanhsehlaw mi zei sual lo, ngakchia, amah duh i um komi he ti bom a kan thlakmi hi ṭha lo taktakmi ruahnak, minung ruahnak hmanh a keng ti lomi ruahnak in a nungmi a si ti kha ka hin ka vun langhter duh e. Cucaah, sorry. Cucaah cun mipi hna nih hin vei ah a caan caan ahcun vuivai pah phung cu si ko. A ruang cu vuivai pah phung si ko kan ti tikah kan vuivai beh lai ti lai tinak kha si loin Moses nih Israel mi hna a hruai lio zong cu an vuivai ve ko cu. Vuivai lengmang ve ko. A ruang cu Pathian nih lam a hruainak hna kha an philh tawn lengmang ve cu aw. Mah ca cun thil kha phundang phundang in ai thleng lengmang ve. Chim an ngai lo tuk ve. Dan a tat pah hna, an vuivai pah ve tawn. Asinain nihin ni tiang Pathian nih a hlaw hna lo, a umpi peng ko hna. Ral an tu zungzal ko, nihin ni tiang ral an tu peng ko cu maw? An ram hoi hna cu Chin ram ko hmanh si lo, hme tuk. Zeitluk in dah an ṭhawn? Ral an tu zungzal ko, bom an thlak zungzal ko, ral an kap zungzal ko natein an ṭhawng peng ko. Cucaah ka chim duhmi cu mipi hna, nan vuivai pah tawn ko lai. A phung si ko, ral kan sungh caan ah, nan duh ning caan i um lo caan ah. Asinatein kan philh lo dingmi cu tuan deuh ka chim cang bantuk khan Pathian nih a kan umpi ko ti kha Salm 23:4nak zawn te kha David siangpahrang pa nih ṭha tein, siangpahrang zong a si komi nih, kei nih tuu ka khalh bantukin a ka khaltu um ti a theih caah ka tuukhal Bawipa ti nak i a chimnak zawn te kha a thuk bikmi muihnak horkuang chungin Bawipa kal hmenh ning law, zeihmenh ka ṭih lai lo, a ruang Bawipa nangmah nih na ka umpi caah a si e, tiah a ti cu. Cucaah Bawipa nih a kan umpi ko tiah kan theih fawn, Pathian kan biak fawn. Cucaah cun a tuahmi thil hi zeidah a cang lai, zeidah a ra lai timi kan theih khawh lo caah hin caan caan cu kan vuivai ve ko lai. Sihmanhsehlaw kan vuivainak kha kan der beh lannak si hlah seh, kan vuivai beh lannak si hlah seh law, mipi kan ti khawh tawk te tu in ramchung lei kan nu le kan pa hna vui le vai kaa khat kaa hnih te kha si lem loin kaa khat kaa hnih tu kha thlacamnak te tu in rak hmang law, kan miphun caah kan damnak tu si deuh lai, kan ṭhawnnak tu si deuh lai. A ruang cu kan lei ah hin ṭhawnnak a um, dernak a um, mi thahnak zong um cu, mi nunnak zong um cu, mi thazaang chaptu zong a si, mi thazaang der khotu zong a si cu. Cucaah cun bantuk tete voi tampi ah kan ṭhawn caan um lai, voi tampi ah kan der caan um lai. Khakha a phung si ko. Cucaah cun ral kan tuk cu tah, a ṭhawng tukmi ral pei kan tuk cu. Minung tahnak in si sehlaw kan tu ngam ti ding khi si lo. Sihmanhsehlaw Pathian kan i bochan ve. Kan pale zong nih Pathian i bochan bak ve. Zeitluk in dah an dinfel, kan pale pawl mu? Zeitluk in dah zumh awk an tlak? Kum 10 kan chim cang kha tuan deuh ah. 38 chung zeitluk in dah an har ko. Thil ṭhalo tam tuk tu an rak theih ko. Lam zong a rak in ong ko. Sihmanhsehlaw an tuah duh lo. Pathian biami kan si. Kan sungh si le Pathian thawng, kan tei si le Pathian thawng ti an i tlaih i, nihin ni caan tiang Pathian mit te an kan kalpi ko caah hin kannih hnulei a zulmi le a dangdang in a ṭangmi vialte hna zong nih a caan caan ah nan thazaang der caan um lai, a caan caan ah nan lungdongh caan um lai. Sihmanhsehlaw kan lungdong rih hlah seh, kan thazaang der rih hlah seh. Bawipa nih a kan timhpiakmi um ko ti kha pakhatnak ah ka vun chim duhmi si selaw, pahnihnak kha a vun i khat pah ko lo maw, zeitin dah? A khat pah kho. A khat pah kho. Atu ral an vun kan nammi kong ah khan na vun ti rua. Atu ral vun kan nammi kong ah hin tlawmte chim ka duh ngai ko. Ka duhmi cu hiti in si. Tuan deuh lio i tlang kan rak au zongah khan ka rak chim bal. Kannih Chin miphun cu holh ai dangmi kan si, holh lei ah a rummi kan si, miphun lei ah miphun a ṭanh taktakmi kan si. Cu ve bantukin pengtlang ai dangmi kan si. Mah tikah hriamtlai phu tampi kan hung chuak i ral kan hun tuk tikah CNA nih the whole Chin huap in ral a tuk tikah an i pha zo cawk lo. An i pha zo cawk lo tikah Falam i ral kan tuk tikah Falam peng i a ummi CNDF maw, cun CDF, Hualngo ti bantuk maw, CDF ti bantuk maw, kha pawl kha biatak tein nan rak ṭan a hau. Cu lawng si loin raltuknak lei, ralkap lawng si loin ṭhohpuh lei zong kha biatak tein nan rak ṭan a hau. Cu lo i hika lei lawng i a rak tu ko hna seh, hika lei lawng in ti khan cun kannih Laimi, kannih Chin miphun cu a harsami kan si. Hriamnam zong duhtawk in a hmang khomi kan si lo. Minung thazaang zong duhtawk in a hmang khomi kan si lo caah hin hmunkhat te ai hlum tein ral kan tuk lo si ahcun a ṭhawng tukmi kan ralhrang nih van duhtawk kahnak a ngei rih. Drone duhtawk hman awk a ngei cang. Cun leneci miakpi duhtawk in a kan kah khawh. Cucu a ṭhawng ṭhawng timi hriamnam pathum tangah kan fale nih, kan naule nih hi ti ral an tuk lio i bawm tein, ai bawm tein, lungrual tein ral kan tuk lo si ahcun, an paw hna kan ṭamter sual hna si ahcun, ral kan tuknak data khan pawl kha nanmah le nanmah te mawh i phorh ding si ko. Kanmah nih mawh phorh hau lo in ti kha. Cucaah cun ral nih an kan kai hnawh, an kan kai hnawhnak hi kanmah peng si lo cu ta, kanmah tlang si lo, Chin pine si, Chin ram a si. Cucaah cun an ratnak hmun data khan pawl kha kan biapi zungzal lai timi te kha a tawinak tein ral nih an kan kai hnawhnak kongkau he a pehtlai in ral kan tuknak ah hin data khan i mipi le CDF pawl le kha nan biapi zungzal lai timi te kha tawinak tein ka vun chim nolh duhmi siseh, ka lawm. Seh, ka tut kan van beng ta lai si. Lawm tuk, a caan hi, a caan tawi te lawng kan ngei cang i, hi chungah hin mipi pawl a donghnak lei ah update kha kan rak tuah ṭhan te lai i, mipi pawl thazaang van chuah ding kha kan van in sawm rih hna i, Cincin kha naa manh lai maw? Ready in van um ve te law. Si. Hika hin Salai Thang Ci Lian kan Ngunkeng sinah kan van kal ta ṭhan lai i, Salai Thang Ci Lian dih in Cincin nih khan rak tim lai hla van kan sak piak te lai, nazi 8 le cheu cun kan ngol ko hna lai. Tu nai i Pu Ceu Bik Za Thang nih a chim bantuk khan atu hi ral nih an kan nam deuh ngai ve. Ral nih an kan nam deuh ngai ve ti khan atu kanmah OC lei nan si ve caah zeitin hin dah kanmah kan i kham ve ning, defend kan i tuah ning maw a si lai? Zeitluk dah kanmah kan dirhmun an si, mipi caah thinphang kan um maw? Maw a si lo ah, tampi ral kong kan thei lai lo, sihmanhsehlaw kanmah mipi kan him rih ko maw? Zeitluk tiang dah kan dirhmun si ti kha tlawmpal update na ti khawh tawk, na theih khawh tawk update, nihin ni tiang update van kan tuah law, mipi zeitluk dah hnangam in kan chiah hna. A cheu cu Thantlang peng an thinphang cang cu mu. A cheu cu a zam hmanh an i zam cia cu. I kha bantuk aa zam ciami te hna khan um, hei ruah tikah khin i an mawh zong cu an mawh ve lo, sinain kanmah kan hmurka in zeihmanh an theih ve lo tikah, hika hin zeitindah nangmah nih Thantlang peng zong si hna seh, cun kanmah Chinlung khua lila zong si hna seh, zeitindah kan rum kan cawlcangh ning te kha thazaang van pek ding le kan sining van update ding in upatnak he caan ka van in chanh ta ṭhan he, ka lawm tuk e. Siseh, ka lawm. Si, bia na ka halmi a ṭha ngai. Nain keimah nih hin ka theihmi hi a tam tuk ve lo ral kong ah hin, asinain keimah ka theih khawh tawk te kha ka rak chim lai i, atu i Pu Ceu Bik Za Thang nih a chimmi kha pakhatnak bik ah ka lungtling ngaingai, lungdongmi hna caah thazaang a pekmi le kan miphun caah zeitindah kan ṭan lai ti a chimmi kha vei ah thazaang keimah zong tampi ka la ti kha van chim ta ka duh ve. I, atu lio cu online media pawl, Facebook pawl hi an rang tuk i, ralram ah um cuahmah mi hmanh nih an theih hlan ah khin rin kha thawngpang kha cu a thang lengmang i te. Kha cu vei ah tu zong kha media pakhat nih ca ṭial i tu i a rak kaimi hna, Falam lei i rak kaimi hna, a khuami cu ka van philh ta, cuka zawn i tuknak ah khan Chinland lei ralkap 40, 80 an i hliam ti bantuk kha ca a ṭial. Kha bantuk te kha media pawl nih lungrang deuh vak in ca an van ṭial tikah khan a hmaan lomi tampi um tikah khan kha mipi nih pakhatnak bik ah kan lung a zawrnak hnga lo, khakha media kip paoh kha i zumh ding si lai lo ti te kha vun chim ka duh. Atu lio kan ral sining ah cun aw kan chim cio bang khan a lung kan lung minung cu kan i khah dih lo tikah a zaam ciami ti zong cu um khawh a fawi ko, an um kho ko kha cu. Le keimah mithmuh ah cun mipi kha kan biapi tuk i atu na ka halmi he aa pehtlai lo kho men. Tu ral kan domi hi atu lio ah atu i kan speaker nih a chim bantuk khan kum 38 chung cu chet tiah kan dohthlennak cu kan ralkap CNA, CNF ralkap hna nih anmah tuah tein rak tuah, mipi zong nih cu kan hei dirkamh pah hna natein a tam deuh nih hin kan rak i fiang lo i mipi ngakchia upa i kan i fiannak hi 2001 hin a si i ral a thoktu hi Min Aung Hlaing a si nain kah a thoktu hi mipi dakaw kan si cu. Mipi dakaw lam kan zawh hmasa cu. Cun ramdang in kha zian an kah cang hna lo. Meithal kan i cawk piak hna la, cu kan i tuah piak he phunphun kan fa kan nau le an forh hna tikah khan awikhat lungthawh in kan van tho sual tikah khan kan van ṭhawng ngai. Atu ah a lung a dong ṭhanmi le a cheukhat biasi a phai ṭhanmi hi mah lio mi forhtu pawl kha kan si. Le taktak ti ahcun ṭha tein khua tuak ahcun atu ah hin phunzai ngam ding kan si lo. Na bia hal mi van leh hlan te phunzai ngam ding kan si lo. Kan lung a dongh caan te ah khin atu Israel kong tampi a chim le kan lung a dongh caan te ah khin kan tuak ding thil simi cu a thi cia cangmi, nunnak a pe cia cangmi hna le kut ke a tlamtling lomi hna, mit le kut ke a pe cangmi hna, kan inn le kan lo, kan pastor te an nunnak, kan miphun sining temtuarmi a fawinak cun Thantlang peng lawng hmanah CDM saya sayamah 1500 an um cu mu. Kha kha kan mitthlam te khin cuanter hna usih law, khi kan tha kha a ṭhawng chinchin lai ti khi ruahchannak ka ngei. Awikhat lungdong suah ah khan cun khua kan tuak lo ahcun kan lungno kho men. Kha kha mipi cu mipi kha kan miphun kan ralkap hna an tha ṭhawnnak ahcun mipi kan biapi ngaingai. Tuten ah si ka bia sau sual lai caah khan atu na van chimmi te ah khan cutluk in zaam hau ding cu kan ruat lo, kan chim cio bang, Pathian nih umpimi miphun kan si, Pathian nih dirkamhmi miphun kan si. Kha bantuk tiang tiang khan cun lungretheih ding si lai lo ti kha vun chim ka duh. Falam le Falam an rak kainak ah thlaruk leng ral kan doh i kan ralkap hna Pathian nih umpi hna i atu i kan van chimmi Falam kong zong ah khan Falam ah an lut natein Falam an luhmi kha thinphan tuk ding le ral, kan pu le nih tampi, kan u le tampi an chim cang i ral kan sung ti ding khan lungretheih ding si lo. Tuten ah a rak kaimi hna zong minung 100 leng, thlakhat man tlin hlan ah ralhrang hna 100 leng nunnak a liam. Kanmah Pathian nih kan zaangfah, cutluk aa khong leng kan si lo. Atu zongah thaizing hmailei ah kan ṭhawng chin lengmang lai. I mipi hna nan lungsau ko seh, nan thinphang hlah u. Minung kan i lawh lo tikah lungdor a neimi le ral a chia deuhmi, ṭha deuhmi um cia cheukhat cu a zaam zong an zaam kho ko. Asinain mipi hna dir ko usih. Kha bantuk tiang tiang dirhmun kan phan lo dakaw, Pathian nih kan umpi ko. Asina belte in ramchung ramleng AK kuan pakhat te cawknak tal, zanriah an einak tal, facang pawng khat tal, anṭam so khat tal khi kan lungthin ah mipi ralkap caah chia usih. Kha tiang tiang kan si lo, a zaam ding dirhmun kan si rih lo, kan ṭhawng tuk ko. Tuni zong ah thawngpang kan theih, kan ralkap hna nih drone in ralkap ralhrang hna tampi an thah hna. Kanmah cutluk in dirhmun kan phan lo. Media nih ca ṭialmi ah 50, 60 ti bantuk a ca ṭialmi ah khan a hmaan hrimhrim lo. Atu ah ralhrang sinah aa kawpmi Mar tapung pawl kan ti hnga maw, ZRA an ti maw, mah dimi ah pawl zong cu duh lo zongah kan unau ti zongah kah an hau tikah thawngpang nan theihmi tampi um lai. Ralhrang lei sinah an i komh tikah ralhrang security an lakpiak tikah tampi anmah zong an nunnak liam ti kha thawngpang nan theihmi si ko. Zeihmanh phan ding um lo, zaam ding tiang tiang khi phang hlah usih. Mipi hna, zeitindah kan ralkap hna caah kuan hi ruahsul kan surter lai, Zeitindah keimah pumpak nih AK-1 panga tal ka caw kho ve lai maw? An din ti tal ka chuah kho ve lai maw ti tu kha thazaang tu la ko hna usih, kan lungṭhawng ko seh, a rauh hlan ah teinak kan hmuh ko la ti te kha sau nawn tein van chim ka duh, ka lawm.